Лилия, кайда матур футболка кийип алгансың? Әйе, Захид, хәзерге көндә ошындай милли киемдәр бик популяр. Заманнан бергә атларга тырышам. Афарин, һиңа бик килешә. Ә һин ошо милли бидаустар ничек эшләнгәнен күргәнең бармы? Юк. Улайга, халык ижады үзәгендә эшләп килгән Күңелем бидәктәре клубы агынидәре белән танышайык. Соңгы вакытта башкорт милли киеменә карата игътибарның артуы, катын-кызларыбызның элеккесе милли бидаустарга өстенлек бирүе ул модадан ирлау гына түгел, ә милли рухтың кайтуы, үзебезнең хакал хаситәләрнең байлыгын тануга бәрабәр. Өләсәйләрнең милли киемнәрен, бидаустарын тергеү менән бергә заманса күлдәктәргә һәм эшлекле костюмнарга башкорт орнаментларын, бидәктәрен өстәп ибәреп, миллилекте үз завкына әйләндергәннәре бихисап. Башкорт катын-кызларының тап ошо дәрә күтәрелешен исәпкә алып, без районыбызның халык ижады үзәгенә юлландык. Хаумагат. Менә шунда инде Лилия, безнең кул осталары. Күңелем бидәктәре клубы 2016 елның 16 мартыннан алып эшләп килә. Унда теләгән һәр кем йөри ала. Күбеһенсә хаклы ялдагы инәйдәр үзләренең буш вакытларын юкка үткәрмәй. Бында кул көсе, күңел ялыһын халып эшләгән бик күп милли бидаустар, киемдәр, кейдән яһалган хүрәттәр, хатта уенсыктар да табырга була. Мусулман динендә ожмах хигит капкаһы бар тиләрендә, шуга хигит ожмах аскысы дип атала. Шуны мин мусулман календарынан кыртып алып, ошны төшердем бүген. Аңлашылды. Абына һәйнәч бутала. Мөһер Бергәнәрәүнең тамгаһы, менә минең еленемдә лә шул мөһер төшерелгән, еленемә. Бергәнәрәүнең тамгаһы мөһер. Әмма үсмәйештәр бетү дип атала инде. Үсмәйештәр бетү дип атала. Һәр беренең үзенең исем нәмәһе бар инде, исемдәре бар. Һәр булыңнан касындан бер шөгыльләнәм. Мен менән бер 10 ел тирәһе шөгыльләнәм. Иң тәүдә мин иң алда милли киемдәр тектем, сикү менән шөгыльләндем. Анан алда һуңынан ошо бисер менән милли бидаустар тегүгә өйрәнеп китеп, шуның менән шөгыльләнәм инде. Хәзер бер 10 ел тирәһе булалар. Иң тәүгә эшләгәнем менә ята. Ошоны иң беренче эшләгәнем ошо ине. Иң беренче эшләгән эшем ошо. Күпме вакыт талап ителә шундай? Элек бер ай ултырып эшләй торгайным, хәзер бер арналла эшләргә була. Ә төшелдер эшләү сәрләрен Миңлегөл Килмәкова өйрәтте. Ул узак елдар кул эшләре менән шөгыльләнә. Остабикләр арасында иң күп кашмау төшелдер эшләүче кешеләрнең береһе. Әйткәндәй, Позитив студиясында кигән футболкаларда төшерелгән фотоһүрәтләр Миңлегөл ханымның үзе эшләгән төшелдеректән алынган. Күңелем бидәктәре түңәрәгә эшләп килгән катыннары бик осталар инде. Менә ханымдар һәр беренең алдында төшелдерик. Алар һәр бере үзе эшләп алды. Без һәр беребезгә тектердек кием, башкорт киеме, күлдәк, камзул, менә ошо кашмауларны һәр беребез эшләп алдык. Һәр берендә кашмау бар. Һәр ханымда төрле бидәктәр эшләгән. Менә Суфия баһиләп киткән, менә баягыны Бөрьян Аруның тамгаһы, Кортбаш башкорт катын-кызлары киемендә һәр вакыт булырга тиеш булган инде. Ул нимәгә тамгаһы мөһер дип тамга дип атала. Менә ошо кортбаштар хаклай күз тиюдән. Шуның өчен куелган инде. Башкорт киеменең һәр бер өлеше аңлата бер нәмәне инде. Менә ошо койрык дип, менә ошо койрыгы башкорт катын-кызларның умыртка ягын хавыктан хаклаган. Ә менә ошо тишеге ул җиһан белән бәйләнештә булырга тиеш булган, шуның өчен кирәк булган. Ә бу сулпыларын, менә ошо сулпылар дип атала. Сулпыларын без куябыз инде матурлык өчен катын-кыз, элек башкорт катын-кызы атлап килгәндә күренмәле инглиз сылтырап зыңгырлаган инде. Менә хәзер без өйрәнеп алдык көмбәзләргә. Хәзерге аксаларды дрель белән тиштереп, көмбәзләп алабыз инде. Аны минем иптәшем эшләп бирә. Бик матур. Менә хәзер бит эшләйбез. Бөтәбездә лә төрле формула, менә шулай стилизированный дип атала инде. Селтәрләр, менә миндә бер төрле, менә ошоны менә Суфияның кулында бер стилләнгән дип атала инде. Агынайдар клубында халык кәсептәре төрле юнәлештәр буенча үсешкән. Мәсәлән, киез басу башкорт халкының әүвәлдән килгән шөгыле. Киез безнең халыкты йылыткан да, хавыктырган да. Хаклы алга сыккас, үзеңде кайдалыр табырга, эзләнеп йөри торгас, ошо Рәзинә Салаватовнан осратып, әйдә бергә түңәрәккә килдегез. Килеп кул эшләре менән кызлардан өйрәнеп, һәр береннән үрнәк алып, ошо селтәрләр, кашмаулар эшләп бит инде. Шуның тотындык киезгә. Түбәтәйләр хугы, уны бидәү охшап калды. Шуның балыктар хугып караны. Үземнең менә тугандарыма, әле бидәкләп һәр беренә кайда йөрһәм дә ошо
түбәтәйімді хугып кубаналар. Матур. Хәзерге вакытта шундай матур бүләк. Шулаймы? Матур бүләк, ул Актуаль. һәркемгә элекмәй ундай бүләк. Үз кулың белән эшләгән, үзеңнең ниләреңдә халаһың, күңелеңдә халаһың бит. Түбәтәй эшләү өчен түңәрәк хәзер алаһың да, шунда матур гына итеп, ебәк кына итеп, менә ошо төсле ниләрдә халып, хабын менән эшләргә була. Менә хәзерге Зауыклы билсәгә индеме хабын белән эшләгән. Хабын менән итеп шуны хугаһың инде түгәрәтәһеңме? Ата-бабаларыбызның безгә калдырган иң мөһим мирасы ул рухи байлык. Рух һәм матди байлыктың үзенчәлеге аерылыгы булуы белән билдәле. Һәркем үзе яшәгән ерен, әйберләрен үз заугына карап бидәй. Матурлыкка ынтылу һәркемгә хас. Тиренән, йөндән эшләнгән, бәйләнгән, хугылган, тегелгән әйберләр күсмә тормыш алып барган башкортларның көнитмешендә аерым урын алып тора. Тирмәләрнең исен йыштырганда ла, йылытканда ла, йер идәненә лә киез яйһә балаф яйылган. Бигрәк тә балафтары аерылып торган. Уларда төрле өндәрдән, тукымалардан матур итеп эшләр булгандар. Бына бу хугыл станогы сатала. Әйе. Борынгы безнең сөйләсәйләр, картәсәйләр хуккан станоктан аерыла. Бу заман сарыгы итеп эшләнгән. Шулай булса, безнең Сифатлы килеп сыга. Әйе, көндәлек эшкә, безнең мәшәкатебезгә кулланырга бик уңайлы станок. Бuna әлеге мәлдә мин иске сапрактардан әләмә сугам. Ни өчен әләмә? Чөнки алама дигән хүдән алынган инде безнең бурында калган бер хүду. Буны бала сугам дип әйтергә мөмкин, әләмә сугам дип әлеге мәлдә әйтәбез. Әгәр дә затлы әйбер хугым кирәк булса бит, йөн еттәр файдаланып, төрле төстә, төстәге еттәр файдаланып хугабыз. Ихласлык кирәк, күңел юлы кирәк һәм дәрт илһам кирәк инде бу эш өчен. Клуб агзалары Башкортстан кызы журналынан селтәр эшләү серләрен өйрәнәләр һәм хәзерге вакытта төрле юнәлеш буйлап эш алып баралар. Заман менән бергә атларга тырышалар. Түңәрәктең етәкчесе Рәзинә Салават кызы Котлыгужина менән берлектә улар 2 ел гына шөгыльләнүләренә карамастан бик күп конкурсларда, фестивальләрдә сыгыш яһап, бихисап мактау кагыдары, дипломдар алырга өлгәшкән. Был түңәрәк 2016 елның 16 февралендә яйыла башланы. Мине һәм сәнгать методисы итеп куйгандан һуң, мин уйланып йөргәндән һуң, шулай кул эшләре түңәрәге оештыруды максат итеп алдым һәм газетага, интернет селтәренә игъландар бергәндән һуң, шундай матур апайдар, һәләтле апайдар яйыла башландылар. Шуннан тәүдә без бик ябай гына кул эшләремә шөгыльләнә башланык. Бейсердан төрле әйберләр, тапиярия күк эшләрде өйрәнеп, бик күп эшләр башкарабыз, әлбәттә. Төрле конкурсларда, үзебезнең мәдәният йортында үткән төрле мероприятияларда выставкалар куеп торабыз, төрле тематикага ярышлы, төрле юнәлештә. Теләгән һәркем йөри ала, килеп өйрәнеп киткән кешеләр бар. Безнең төп составта бөтәһе 15ләгән апайдар йөри инде. Бына Заһид, элек башкорт хатын-кызлары тик ошындай матур киемдәрдә генә йөргәннәр. Өләсәем һөйләгәнсә, улар уны көн һайын киеп йөргән. Кызганыска каршы, милли киемдәрдә тик байрамнарда гына күрергә мөмкин. Шулай.
Улар түңәрәктә шөгыльләнгән сакта кул эшләре белән генә сикләнеп калмайдар, бергәләшеп төрле башкорт халык йырдарын, фольклорын да тергеделәр. Һәләтле кеше бар яклап та һәләтле тиҙәр. Был һүҙҙәр Зөһрә Ишмырҙина хаҡында. Ул матур селтәрҙәр, ҡашмауҙар эшләп кенә ҡалмай, төрлө сувенирҙар, ҡурсаҡтар менән дә бик оҙаҡ йылдар ҡыҙыҡһына. Күңеле тартҡан шөғөл яйлап кәсепкә лә әйләнә инде. Уға был һәләт нәҫелдән килә. 92 йәштә булыуына ҡарамаҫтан, уның әсәһе Гөлкәй Яҡупова шулай уҡ үҙ ҡулдары менән матурлыҡ тыуҙыра. Ул ҡул эштәренә үҙенең ҡыҙҙарын, хатта улын да өйрәткән. Зөһрә Ишмырҙина бәйләм нескәриттәрен күбеһен әсәһенән өйрәнһә, ҡурсаҡтарҙы эшләргә интернет селтәре ярҙам итә. Өй эсе әйтерһең дә музей. Стеналарҙы төрлө ҡул эштәре биҙәп кенә ҡалмай, өй эсен йәмләндерә, уға код бирә. Һеҙ был эш менән ҡасандан бирле шөғөлләнәгеҙ? Бала саҡтан менә әсәйем минем бик оҫта ҡул эше менән булыша ине. Мин шунан өйрәнеп, үҙем беренсе шапкамды бәйләдем 14 йәштә. 14 йәштә үк беренсе шапка бәйләнегеҙ, шулаймы? Ә бына ошо уйынсыҡтар менән ҡасандан шөғөлләнәгеҙ? 4 йыл. 4 йыл. Ә был уйынсыҡтарҙы ҡайҙан өйрәндегеҙ? Бүләк эшләргә белмәймен нисек. Уйладым кукла бәйләргә. Эйе. Шул да шунан интернетта весь ҡарап, нитеп, өйрәнеп, әсәйемде бәйләдем. Бына әсәйемдең автопортреты. Шул беренсе кукла мине. Замана өләсәйе булғанға күрә, һеҙ интернеттан өйрәндегеҙ, шулаймы? Интернеттан өйрәндем. Әлбиттә, быларҙы бүләк итеп тә бирергә мөмкиндер инде. Бирәм. Көтөп кенә торалар. Бөтә күңелегеҙҙе һалып эшләгән бындай ҡурсаҡтарҙы һәр кем ҙур ҡыуаныс менән алалыр. Көтөп кенә торалар, бәйрәмде ҡайсан бүләк итә икән дип. Аңлашылды. Һатып алыусыларҙа мөғәйендер дә барҙыр. Бар садикларда. Баймаҡ ҡалаһында нисә садиктан? 3 садиктан. Шулай уҡ башҡа һеҙ әйтә инегеҙ ҡалаларҙан, ниндәй ҡалаларҙан? Уфа, Ҡазан, Салауат. Ҡалаларынан садиктарға алдылар инде уйынсыҡтарҙы. Ҡул эштәренә бәләкәй саҡта уҡ мин үҙем өйрәндем. Унан балаларым, ҡыҙым үҫә башлағас, уларҙы өйрәтеү өсөн ептәр кәрәк ине. Еп мәсьәләһе ауыр булды элек. Шул ептәрҙе мин үҙем магазинға барам да, миңә ҡалдырып ҡуйығыҙ еп. Ептәрҙе күп итеп алып ҡуям. Ҡыҙларға күлдәкләр ҙә тек бәйләнем, юбкаларҙа бәйләнем, шапкаларҙа, бөтөн әмәнендә бәйләнем. Ҡыҙыма әйттем, хәҙер һиңә өйрәнергә кәрәк. Бик яҡшы итеп өйрән. Уға крышык алып килеп биреп, өйрәтә башланым. Былай тыҡам, ултырала, эй, булмай, сыҡмай тип, ҡай ваҡыт мыжып та ҡуя. Ярамайтам, өйрәнерһең әле, өйрәнерһең. Йөрөй торғас теге өйрәнде. Шул тиклем шәп бәйләй башланы, үҙем дә аптырап киттем. Мына хәҙер ниндәй оҫталыҡҡа өйрәнде ул. Кешеләр үҙ эшмәкәр ижад менән шөғөлләнергә, йәш быуын менән тәжрибә уртаҡлашырға, оҫталыҡтарын юғалтмаҫҡа тейеш. Халҡыбыҙҙың рухи ҡиммәттәрен һаҡлау, киләсәк быуынға еткереү Баймаҡта бик актив бара. Күңелем биҙәктәре менән танышҡандан һуң, ошо фекерҙең дөрөҫлөгөнә тағы бер ҡат инандыҡ. Сөнки рухи ҡомартҡыларҙы, ғөрөф-ғәҙәттәрҙе һаҡлау, тергеҙеү һәм киләсәк быуынға тапшырыу мөмкинлеге һәр кемебеҙҙә бар. Оҫта ҡуллы ағинәйҙәрҙең иҫ китмәле хайзнаға тиңештәре, асыҡ күңеле быға дәлил. Улар ҡомартҡы әйберҙәр менән бергә халыҡтың ҡотон, милли үҙ аңын, рухиәтен тергеҙеүгә булышлыҡ итер, йәмғиәткә яңы һулыш өҫтәп ебәрер.
Лилия, ысын мәгънәһендә был нидер менән хакланма мөмкин түгел. Сөнки улар халкыбызның алтын хазиналарын тудыра һәм киләсәк буынга комартка итеп калдыра. Ошондай матурлыктарды тудыру өчен күп көч һәм тырышлык таләп ителә. Күңел биреп кенә эшләгән биҙәүстәр әлбиттә матур һәм зауыклы була. Тап шулай.